Aunque tú tengas bruxismo, no quiere decir que las carillas no sean para ti. ¿Qué es lo que tenemos que hacer previamente al tratamiento? Hacer una evaluación de cómo está tu mordida, checar que tus encías estén sanas, y si hay algún tratamiento que nosotros debamos de realizar antes de colocarte las carillas, hay que hacerlo. ¿Para qué? Para de esta manera nosotros proteger el trabajo que vamos a estar haciendo. Entonces recuerda que hay que hacer una evaluación previa, valorar el uso de guardas nocturnas, controlar tu estrés o ciertos hábitos que tú puedas tener, que también estos pueden desgastar tus dientes. Entonces básicamente, para finalizar y responder tu pregunta, con los cuidados correctos, las carillas siempre van a ser una excelente opción tanto para estética y funcionalidad de tu boca.